Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sahabat petani dimanapun sudah berada. Hari ini kita kembali di kebun cabai CMK kita, yaitunya varietas akar yang sebentar lagi akan memasuki masa panen yang ketiga. Dan pada sore hari ini kita akan melakukan penyepraian untuk menanggulangi jamur, karena pada saat sekarang ini terjadi musim hujan yang cukup tinggi, yang memang sesuai secara meteorologinya di bulan-bulan ini itu adalah puncak musim hujan. Jadi untuk itu kita perlu lebih meningkatkan perawatan cabai kita, terutama bagian daunnya, yaitunya untuk menghindari terjadinya tumbuhnya jamur pada daun-daun cabai kita ini. Dan pada saat sekarang ini kita rencananya akan menggunakan fungisida yang hari ini kita akan menggunakan jenis fungisida yaitu dengan merek dagang BOM. BOM ini adalah fungisida yang sangat dibutuhkan oleh teman cabai, apalagi di musim hujan seperti ini, karena pada saat musim hujan itu pertumbuhan jamur sangat pesat dan itu akan merusak daun cabai kita nantinya, sehingga daunnya akan menguning-uning dan bunga cabai kita nanti juga akan rontok karena cuaca yang sangat ekstrim ini. Oke, baiklah sahabat petani, langsung saja kita aduk insektisida kita dan fungisidanya. Yang insektisidanya kita akan menanggulangi lalat buah. Kita hanya menggunakan dua jenis, yaitu insektisida dan fungisida. Oke, nah, kita aduk fungisida dan insektisidanya. Sahabat petani, inilah BOM fungisida yang akan kita berikan pada sore hari ini. BOM ini mengandung bahan aktif asidbenzoated metil dan mancozeb. Nah, asidbenzoated metil ini adalah satu-satunya fungisida yang diapakan sama BOM, sementara di fungisida yang lainnya itu saya rasa tidak ada, karena satu-satunya BOM ini yang dengan bahan aktif yang asidbenzoated metil dan ditambah mancozeb. Asidbenzoated metil inilah yang sangat dibutuhkan pada saat musim hujan ini untuk menanggulangi penyakit cendawan atau bakteri dan bakteri-bakteri yang menyebabkan jamur pada tanaman cabai yang kita saat sekarang ini. Ya, kita langsung saja mengaduknya. BOM ini harus digunakan rutin sejak cabai minimal usianya 21 hari sejak pindah tanam, dan itu akan bertahap di rolling dengan fungisida yang lainnya, misalnya Trakol, hitam, atau fungisida yang lainnya. Dan itu harus kita berikan setiap kali melakukan tanaman apakah itu cabai, tomat, atau kentang, untuk menanggulangi bercak daun yang disebabkan oleh cuaca. Maka abang sel ini kita berikan untuk menanggulangi hama lalat buah, kutu kebul, dan ulat dengan bahan aktif abamectin.
Dan kita tambahkan perekatnya. Abasa kita berikan 16 ml untuk 16 liter air. Perekatnya kita berikan 3 sendok makan biasa. BIOM ini memang harganya jauh di atas pestisida yang lainnya, karena bahan aktifnya ini berbeda dengan bahan aktif yang biasa dibawa oleh merek-merek yang lainnya. Itunya Acidan Solar Selector ini, karena biasanya pestisida hanya berbahan aktif Mancozeb. Dan ini sangat bermanfaat untuk menanggulangi pertumbuhan jamur pada tanaman kita. Oke, sahabat petani, hari ini kita sudah selesai melakukan penyepraian di kebun cabai CMK kita. Yang hari ini kita sudah melakukan penyepraian, kalau kita hitung tidak salah ada sekitar yang ke 56 kali. Nah, hari ini kita memberikan pestisida seperti kita sampaikan tadi adalah punya BIOM dengan bahan aktif Acidan Solar Selector Mancozeb, Plus Mancozeb. Jadi inilah informasi dari kita hari ini, kawan-kawan petani semua di Nusantara maupun segera berada. Dan bagi kawan-kawan yang belum like dan subscribe channel kita ini, tolong juga dibantu like dan subscribe-nya, dan tekan juga tombol loncengnya untuk kita bisa saling berbagi di bidang pertanian cabai. Dan kami juga sangat mengharapkan komen dari saudara-saudara untuk bisa berkembangnya channel ini, dan juga untuk lebih bermanfaat bagi kami, yaitunya kalau ada masukan dari teman-teman untuk bagaimana pengolahan cabai yang mungkin di tempat teman-teman ada juga yang baik dan mungkin jauh lebih baik daripada kami, dan kita pun di sini bisa saling berbagi informasi dan berbagi pengalaman di seputar tanaman cabai. Oke, baiklah teman-teman, sekali lagi jangan lupa like dan subscribe-nya, tekan juga loncengnya dan komentarnya. Kami sangat menunggu dan sangat menghargai komentar saudara-saudara untuk perkembangan kita ke depannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.